1 жовтня розгортаємо наш державний прапор. Украина Силахлы Qüvvələri Donetsk vilayətinin Liman şəhərinə yaxınlaşıb. Telegram kanallarında yayılan kadrlarda Ukraynalı döyüşçülərin şəhərin girişinə bayraq sancdığı görünür. Qeyd edək ki, Rusiyanın 20-ci Ümum Qoşun ordusu Liman şəhəri yaxınlığında mühasirəyə düşüb. Dünən isə Ukrayna ordusu şəhərə yaxın 2 qəsəbəni işğaldan azad edib. 1 жовтня розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю Лиман. Це буде Україна. ДСВ! Майдаха тримає, я мотаю. О, блін, ще й на цікавому місці обірвався. Дрон літає где-то. Хто наш? Це не казало, що буде атака. Що він грається тут камера? Ти ще, напевно, відео закривай. Зараз ми ще класно домотаємо синім скотчем. Все, все круто. Видно з цієї сторони.